Aga tere tulemast webinarile. Minu nimi on Henri ja minul on privileeg olla tänase webinari moderaator. Märgin ära ka, et tänast webinari salvestame, et inimesed, kes webinari tulla ei saanud, saaksid seda hiljem ka järele vaadata, kuulata. Hiljem laeme selle üles YouTube'i. Kui jagate videot või heli, siis palun arvestage sellega, et saab üles laetud. Kui soovite, võib ka sõnavõttu hiljem välja lõigata. Minule sellest palun märku anda. Ja tänan kõiki, kes koronaviiruse ajal praegu webinarile osalema tulnud on. Et selleks aega võtnud. Koronakriisi tagajärgi täna lennuliiklus on peatunud ja tehased suletud ja tänavatel sõidab isegi märgatavalt vähem autosid, aga see ei tähenda, et kliimakriis on kadunud, et kaugel sellest. Praegu me talvel nägime, kus meil oli jaanuari kuu 6 kraadi soojem Eestis, kui see keskmiselt on. Ja noh, kliimakriis on sarnane koronakriisilegi, et see kasvab eksponentsiaalselt. Muutused, mis on enne meid käima lükatud, saavad täna oma tulemuse ja meie teod täna mõjutavad veel kliimamuutusi aastakümneid. Transport on olnud inimese tegevusega kaasaskäiv nähtus senikaua, kui inimesed justkui eksisteerinud on. Kui keskajal kasutati laialdased hobuseid ja laevu, siis 19. sajandil said ilmavalgust autod ja hiljem lennukid. Tänaseks põhimõtteliselt kogu meie transport sõltub fossiilsetest kütustest, mille mõju kliimamuutustele on tohutu. Näiteks ainuüks Euroopast tuleb koguni 28% kasvuhoonegaaside gaaside emissioonidest just transpordist. Ja tänasel webinaril keskendumegi just transpordile. Meil on külas Tallinna energiaagentuuri ekspert Marek Strandberg. Tervist, tervist. Webinari esimeses pooles teeb Marek lühikese sissejuhatuse teemasse. Ja webinari teises pooles saab küsida küsimusi, aktiivselt arutleda, vastu vaielda. Kui huvi on ka laiemalt rääkida, võivad ka teemad laieneda, ei pea kitsalt transpordile keskenduma. Marek tõttavasti on palju ka sõna võtnud üldiselt rohelistel teemadel, kliimateemadel, majanduse muutmisel isegi. Ja lõpetame kuskil poole kahe paiku. Väga tore. Ma siis hakkan kõnelema ja see, mida Henri juba ütles, et transporti teema on inimesega kaasas käinud väga pikka aega ja selline soov asju liigutada või ka võimalus asju liigutada ja selle peale mõtlemine on ilmselt impuls, mis on inimestele antud üsna algusest peale. Ja kui me mõtleme selle impulsi päritolu kohta ja me mõtleme nagu selle peale, et mille poolest inimene siis teistest olenditest, kes ju ka tegelikult tunnevad ja tõenäoliselt mõtlevad ja noh, neil on teatud erinevusi nende mõttemaailmades, nende keeled võib-olla ei ole päris sellised, nagu meie oskame, aga kahel jalal kõndimine, mis on inimest eristamas ja eristanud evolutsiooni aegaste algusest peale, siis ma ei tea, miljon aastat tagasi või umbes nii, on ju see tõsi asi, et meil on tekkinud võimalus asju kaasa võtta. Me ei kujutata, et lõvi oma pesakonnast kilomeetri kaugusel jahti käiks pidanud, sellepärast, et ta on väga tüütu saaki koju tuua. Inimese puhul tõustas üles jäävad käed vabaks. Saame krahmata asju kaasa üla peale sülle ja tuua päris pika maa taga. Ja see on olnud ka põhjuseks, miks nii-öelda see tung transporti vahendi või siis ära kasutamise järgi on olnud nii suur. Käru, lohisti, kelk, kõik sellised asjad. Ehk et selline transport
kontaktimine mingisuguse tehisliku objektiga või teise elusolendiga, olgu see paamel või hobune või elevant või veis. Ajaloos on olnud mitmeid täieslik, et on olnud see nii-öelda kokkutassimise, laiali vedamise impuls, mis inimest eristab teist. Ja nüüd ega see impuls on kestnud siia maani ja tänasel hetkel on see tõesti päädinud autode, lennukite, kosmoselaevade, rongide kõigega, mida me enda ümber liikumus näeme. Ja see liikumise maht energeetilises mõttes on ju meele. Nendes masinates, mis liiguvad, liigutavad ja liigutavad inimest siis niimoodi, et see masin kaalub 10 korda rohkem kui seal sees olev inimene. Need tarbivad ju ära enamuse sellest fossiilsest energiast, mida nii-öelda nafta või gaasine maasest välja võetakse. See on tohutu hulk. Ja loomulikult on nende masinate tulemus ka see, et kliima saab mõjutatud. Aga mitte ainult selle tõttu, et me ennast liigutame, vaid ka selle tõttu, et need masinad korraldavad ümber tegelikult elumaal. Küsimus ei ole ju selles, et kui me võtaksime maa seest kogu selle naftakivisöö, põlevkivi, gaasi ja kõik muud ja lihtsalt põlema paneksime kusagi maa peal, teeksime suure lõkke. Ma arvan, et selle lõkkega tuleks ökosüsteem toime. Midagi hullu ei juhtuks. Noh, võibolla juhtuks, aga mitte väga hullu. Aga me paneme selle põlema ja me enamgi veel me võtame sellest välja mehaanilise energia, korraldame ümber kogu planeedi toimimist väga ulatuslikul moel ja see on probleem, mis koos süsihappegaasi emissiooniga tekitab juba tõsiseid tagajärg. Noh, laiemalt on teada, et maa ajaloos nii nagu Antarktika nende jääkohtade puurimised, kus siis jääliustik on nii-öelda pidama jäänud kuhugi mingisuguse maanuki taha niimoodi, et ei ole otsapidi ookeani, lõuna ookeani voolanud, siis seal on alles jääd, mis on vana umbes 1 000 000 aastat. Kahes kohas, venelaste Vostoki jaamas ja Itaalia või Euroopa Tõumsvii jaamas, on need kohad olemas ja sealt on puuritud siis ühte kokku üle 3,6 kilomeetri jää südamikke ja tuvastatud maa ajalugu, kliima ajalugu. Ja see kliima ajalugu näitab väga selgelt ühte, et 800 000 aasta jooksul on olnud maal 8 jääaega ja jääaja vaheaega. Praegu me elame jääaja vaheajal. Me arvame, et me elame jääaja vaheajal. Sellepärast, et kui süsihappegaasi lisaldus on olnud atmosfääris kõrge, ületanud 300-310 miljonit osa, ppm, on tulnud jääaja vaheaeg, jää on sulanud ja kui on siis langenud see süsihappegaasi sisaldus kuhugi 160 ppm kanti, ka selle 800 000 aasta jooksul on seda 8 korda juhtunud, on siis toiminud jääteke. Noh, arvata võib, et see süsihappegaasi konsentratsiooni kõikumine koos asjaoluga, et toimub ka maatelje kõikumine ja maorbiidi loperdumine ja kõik muud asjad koos ongi siis põhjustab siis tõenäoliselt ka väga aktiivne süsiniku sidumine atmosfäärist selle jäädeke, et see on nagu loogiline ja ka päikese kiirguse poolt põhistatud protsess. Täna me näeme paraku seda, et süsihappegaasi sisaldus järjest tõuseb. See on kasvanud juba üle 410 ppm atmosfääris ja see kasv jätkub, mis tähendab seda, et kõik need hypoteesid, et jääaja vaheajal sellele järgneb uuesti jääaeg, et see on ilmselt tuleb unustada. Ja me näeme ka teist protsessi, mis on siis süsihappegaasi sisalduse pisitasa kasvamine maa atmosfääris, mis tähendab seda, et fotosüntees ilmselt ei kulge nii tõhuselt, nagu ollakse parem tähele pannud või harjunud. Ja see kõik muudab meie kliimat, see muudab meie vajadust ümber hinnata ka kogu nii-öelda energiakasutuse muutus ja kõik muud. Nüüd transportil on selles väga suur osa ja see, mida inimesed teha saaksid, ongi laiemalt loobuda üldse
transpordi kütusena siis fossiilsete kütuste kasutamisest, aga ma arvan, et on põhjust ümber hinnata ka see temaatika, mis on siis seotud nõnda nimetatud taastuvkütustega, et kõik, mis põhineb süsinikul, ilmselt meie tuleviku kaasa ei tule. Ehk ette kujutus näiteks sellest, et meil on võimalik kasvatada mingit taastuvat bioloogilist kütust või toota puidust mingeid vedelkütuseid, mis on just nagu kliimasõbralikud. Ma arvan, et see vaade on väga ekslik. See ei ole põhimõtteliselt võimalik. See ei saa tulla kõne alla. Kohe ka seletan miks. Ehk, et kui me hakkame nii-öelda ikkagi ütlema, et jaa, et me käsitleme siis näiteks metsa või põllul kasvavad taime kuidagi moodi nii-öelda taastuvana. Enne kõik on juba metsas. Siis probleem, mille otsime põrkume, on see, et metsaline ökosüsteem ei tähenda mitte seda, et puud kasvavad tagasi 50 või 60 aastaga, vaid metsaline ökosüsteem tähendab seda, et puud ja sellega seonduv on kõikide nende uude loomade, taimede, sümbiontide elupaigaks, mida me jõuliselt hävitame. Ja selles mõttes need ei taastu. Liigid kaovad. Metsade massiline kasvamine, kuhu täna ei ole tõttu. Me peame leidmagi nii transpordikütusteks kui ühiskonna muidugi üleval pidama, siis hoopis teisi energiaali. Ja õnneks tehnoloogia on nii palju arenenud, õnneks nii-öelda me teame väga täpselt, mis see on ja see on loomulikult puhastest energiavoogudest, nagu seda on päike ja tuul, siis uute kütuste tegemine, milleks on siis vesiniku põhiselt kütus. Vesinik ise, A2, mida saab toota siis elektrolüüsimisel, aga kõik võimalikud vesiniku vähendus, ammoniak näiteks ja muud sellised, millele võib ka leida smuutööstusliku kasutust, aga transporti mõttes põhiliselt. Kui nüüd küsida, et mida see kõik tähendab? Esimene jutt on nagu sellest, et vesiniku kasutamine autodes, sõidukites või energia saamiseks põhineb ikkagi sellel, et vesiniku oksideeritakse siis kütuselement sellises katalüütilises seadmes, aru hapnikuga koos ja sellest siis tekib vesi ja kõrval produktiine siis liikuvate elektronidest on võimalik saada sealt siis ka elektrooni. See on üsna vana nii-öelda tehnoloogiline lahendus. Tänaseks hetkeks on see arenenud ja seda on arendatud üsna käigusel. Nii et üsna igapäises kasutuses võib ette kujutada selliseid sõidukeid, olgu siis jooks, busse, autosid, mootorollereid, mida iganes, millel on siis peal kaks võimalikku energia salvestamise kohta. Üks on siis vesinik. Kus igast kilost vesinikust saab, siis tavapärases sõiduautos umbes 130 km läbi sõidetud teed. Teine on aku, millest on võimalik ka siis eriti lihtsalt kätte saada seda energiat, mida on vaja sõiduki kiiretamiseks. Need nii-öelda hübriidsõidukid vesiniku ja akude peal on tänaselt hetkel olemas. Saksamaal on Daimler ehitanud umbes 10 000. Saksamaal on ka umbes 100 vesiniku tanklat olemas juba, mille majanduslikku mudelit on testitud üsna mõtu aastat. Ja see õigustab end. Mille poolest selline ise transpordienergia tootmine siis sõidukite jaoks on õigustatud, on see asjaolu, et juhul kui väike ja tuul, mis paistab planeedi peal ja puhub igal pool ja moodi, muuta siis samade elektrolüüserite abil, mis tegelikult ei ole mitte midagi muud, kui teistpidi pööratud kütuselement, muuta vesi, mida võetakse õhu niiskusest või aurust ja muuta see siis vesinikuks ja hapnikuks, siis seda vesinikus saab kasutada. See tähendab seda, et kaob ära igasugune selline poliitiline nihelemine, vajadus sõjapidamiseks nafta nimel ja muu, sest põhimõtteliselt iga riik on suuteline täna vaja oleva siis kütuse koguse tootma iseenda territooriumi, isegi Eestis, isegi Soomas. Eestis tähendab see seda, et kui me ütleme, et me nüüd asendaksime kütuse tootmise, kütuse importi koha peal ja kütuse tootmise, kui esiti lähevad. Võtaksime sisse ainult päikese energiana, mis on aru saadavalt mõtetu, kuna meil on ka piisavalt tuult, aga kujutame ette. Siis Eesti territooriumil peaks olema päikese paneele ja selle juures olevaid siis elektrolüüsereid,
nii nagu ka mahuteid umbes 1000 ruutkilomeetri jagu, ehk enne on ta sama suur kui Hiiuma. Et kujutada, et Hiiuma tükkid on üle jagatud üle kogu Eesti laiali, on küllaltki lihtsalt. Olgu öeldud, et pool umbes maast Eesti maismaa pinnast on põlta, mis on oluliselt suurem, 1000 ruutkilomeetrit ja 22 000 ruutkilomeetrit on umbes põlta või kuhugi sinna. Võib-olla natuke vähemma ei oska, et täpselt on kõik väga palju. Maakeral tervikuna on niimoodi, et põldude all on kokku 38% maismaast, mis on väga-väga suur maa. Linnade all võib-olla 2 või 3% maismaast. Ja selleks, et ta kogu maakera saaks põhimõtte samal moel toote siis väikusest vesiniku ja seda kasutades kõigeks, mitte ainult autode, vaid ka muu elu elu jaoks. Ei olegi vaja rohkem kui umbes 3 või 6 kilomeetri maad, mis on võrreldes maa üldkindlega ja selle tõttu kui palju me põhimõtte väga väike maa. Nüüd kui võrrelda, siis hästi populaarne, mida Eesti on räägitud, on et kasutada ka biokütuseid, see on vahva asi, see on taastuv, nii edasi. Toome siia ka võrdluse sisse, et asi oleks aru saadud. Siis lugu on enam-vähem selline, et ühe hektari taime õli või rapsi kasutava põllu pealt on võimalik saada enam-vähem ühe auto aastane kütus. Ka umbes tonn õli pealt saab ja tonn õli pealt läbi sõid. Tähendab seda, et toiduõli kasutamine ja toidutaimete kasutamine autokütuseks, kui see isegi oli mingit tähendust oma võib-olla 30 aastat tagasi, siis tänasel hetkel on see täiesti mõtetu tegevus ka kritiseeritud kütusetootjate ja müüte enda poolt. Kui me toome sinna juurde palmiõli, mida on võimalik saada, siis õlipalmi kasvatudes umbes 5 tonni ka hektari kohta. No, siis tähendab seda, et orangutajate hinnaga ja biodiversiteedi liirituse hinnaga siis paarnevale kuskil mujalus. Õlipalme kasvatatakse, saaksime siis käigus hoida hektari abil siis õli, palju välja tabi 500 000. Nüüd kui me siin samas Eestis teeksime ühe hektari peale siis väikese jõujaama, siin uute elektrolüüserit, mahutit, vesiniku tankla võiks selle pealt üleval pidada umbes 34 autot. Ja see ongi mitte ainult Eesti, vaid maailm tulevik pidada silmast mobiilt vajamine või kütus akkude vesiniku mahutite kombinatsiooniks kasutame, kui kriitoloogia, see on nagu üks asjad. Transporti puhul on alati see küsimus, et kui palju meil seda siis vaja on, mis sellega siis nagu laiemalt juhtunud on. Ma kujutan ette, et noorem põlv on isegi minusugused vanemad oletid juba seda näht, et ei saa jagada väga enam seda maailma aru saama, et auto peegeldab staatust või et see ongi minusuguse jaoks on auto nagu lihtsalt lift, mis sõidab horisontaalselt, mida ma pean lise juhtima, aga ka see tehnoloogia on minevikku jääb ja kui vaadata nagu autotootid ühtepidi, siis autotootid on seda meelt, et jaa, et elektrile ja vesinikule ülemine toimub ilmselt aja vahem kui 2025-2030, pärast seda keegi ei taha enam panustada, siis see põlevkivimootoriga sõidukite tootmist, mis on väga palju riigid on jäänud 2005-2006 aastas, siis see põlevkivimootoriga sõidukite või diisel sõidukite spetsiifid keelustatakse, Holland, mitmed riigid. Ja see on seda, et uus autotehnoloog tuleb asema. Ise sõitmine või ise juhtimine, auto sõidab ise ära, et tuleb juhtida ja ise juhtimine, mida on arendanud väga mitte. Ta autotehnoloogiaettevõttes väga jõudis ka Tesla ja näiteks edasi, mis on kaitsud autotehnoloogiaettevõttes mõttes. Viitavad ilmselt selle peale, et auto muutub ise juhtimiseks. Alguma siis soovida põhjõite punktist A punkti B, ja oskab seda üldiselt lahendada väga hästi. Nüüd siit tuleb edasi järgmine küsimus, et me näeme seda, et ettevõtteid tekib sellise sõidu jagamise pääne väga olnud Uber, Landex ja nii edasi, kes kõik muude kasutavad infoteenust selleks, et inimesi autosse meelitada. Ja on täiesti selge, et mingil hetkel on
see automaatne. Ehk, et auto sõidabki sinna, kuhu öeldakse, et ma ajaksin, et selle juhtumisega vaeva. Vabaduse sümbol, noh, kui auto ilmselt kaotab oma tähendust, tõenäoliselt jääb ta selliseks. No, mõnes mõttes nagu antiik möögelgi, et ta võib see meeldida ja ta kasutab seda puhtpraktiliselt paavitusel. Aga enamjaolt ilmselt juhtub see, et autotootjad püüavad autode müügist kätte saada maksimum. Mida see tähendab? Täna saadakse see maksimum kätte sellises majandusmudelis, et auto on tema eluiga ette planeeritud. Väga palju teenitakse auto pealt esitustes remontides, arvusate pakkumisega. Ja pigem soovitakse, et auto vahetuks välja väga kiiresti. Nüüd see tähendab tohutuid materjalikulutusi ja kõik muud sinna juurde ja ses mõttes nii-öelda need piirangud, mida inimkond tegema peab hakkama, olema hoolsam ressurssidega ilmselt samasugust auto maistootmist enam ei salli. Mis tähendab seda, et tootja peab muutuma ka selliseks, kes siis toodab autot kui lifti, et autot ei saagi enam inimene osta. Auto ei olegi nagu tema oma päris, seda kasutada. Ja tõenäoliselt talle müüaksegi kilomeetreid autotootja poolt, sest on nagu tulek, autot tuleb. Teistpidi selline lahendus tähendab seda, et ka ühistransport võib toimuda oluline muutus ja sellise nii-öelda busside, trammide ja muu sellise asemel võib tekkida selline termiitide või sipelgate pesana toimiv võrgustik, kus iga sõiduk teab, millal kusagilt läbi saab sõita või ei saa sõita, on sünkroniseeritud ja põhimõtteliselt nii, kui te täna teite Bolti takso või toidu või iganest saate siis see trajektoori ja siis see ringi see viib kärgtranspordi võrgustik annab teile selgelt soovitada, millal kui vastu istuda ja kuidas punktist A punkti B jõud kui käed ulatud suu. Aga selle kõige käigus loomulikult toimub üks teine muutus ja see on ka otsustatud silmas pidada. Ehk, et kui me võtame Tallinna linna, Tallinna linna või ampi või muu Eesti linna, siis need linnad on uskutud väikes. Tegelikult linnad uskutud väikes. No, kui reaalselt vaadata, siis ka selline ihav linn, nagu New York või London, et ka need on uskutud väikes. Ja see ulatus, et nii suurt ka ei ole, et silmad pahuti läheks kui tegelikult ühestad siis teist jalgatega või elektrit assisteerida. Sõidupiga rolle ja tõuksid igas. Mujal on hoolt kantud, et on teid olemas. Meie puhul tähendab see, et me peame tegelikult nendesse lindesse mugavalt lähtevad teed tekitada. No arvestades meie kliimaolusid ja ilmastikuolusid on kaks võimalust, kus meil on väga hea teidet või teine võimalus kõik teed. Tallinnasse oleks vaja umbes 300-350 km teede võrku, et linn oleks tõesti restipaiki läbitav ilma autot. Aga kiiresti kasutades mingit abivahendit jalgratast või siis mainitud elektrilist sõidukit. Ja miks meie ei võiks ette kujutada, et kõik see 35 km on kaetud katusega, mis on orienteeritud siis oma paneelid lõukoole, et see katus toodab ka kokku märkuse ainult osa energiat. Meil on võimalik öelda ilmastiku oludest vähe sõltuvalt liikuda seda sama kergliiklust eeskõdi. Loomulikult selle tulemusena auto on kulu ja ratsionaalsel kaalutlusel pakkuvad kasutamist kas kärgtransporti, kärgliiklust, täpselt nii nagu see hoiak on, aga igal juhul seda liikumistüüpi on võimalik muud. Ja noh, ütleme jalgratas, mida väntama peab, on üks asi, samas üks, et kerge üles näkke minek tuud ja nii edasi, tekitavad olukorra, kus tuleb keided vahetada, selleks, et seda tegema ei peaks, on vajadus. Elektrist asjad, tuge, toetus. Nii nagu tõuksite puhul läks puhti, oli ühtäkki elektritõuksid igal pool levinud ja ma arvan, et see on väga mõtskik liikuma. Ja sellisel moel liikumispildi muutmine. Ehk et ta selle sama ambitsiooni, et me peame saama liikuda ühes punktis teisi asju vedada. Selle asendamine sellise mudeliga, kus liikumisvahendid on kergemat kui inimene, liikumisvahendid ei pea alati vajama inimest selleks, et üht või teist üles täita.
seal hulgas ka näiteks vahendid, mida siis kasutada nende samade tulevikus tekivad kergliiklusteede koristamiseks, puhastamiseks, kuna nad peavad olema aastaringselt kasutatavad. Lumelükkamisrobotid, hooldusrobotid, kogu selline asi ja ma olen üsna veendunud, et esiteks on see meeldiv elanikele. Ma peaksin sõltuma kall markimiskohaga sõidukist või objektist, mida võib rentida, kui on soov ise sõita, võib ta üldse võib-olla ei ole vaja rentida või ta üldse ei ole vaja omada. Autotööstused tõenäoliselt reformeeruvad, muutuvad teistsugused. Noh, ma võin fantaseerida, milliseks. Ühtepidi, eks ole, muudavad toodetavad sõidukite valdkonda, nad orienteeruvad rohkem kilomeetri kui sõiduki müümisele. See on esimene asi. Aga teine asi on see, et kui me vaatame Jaapani poole, siis Jaapanis on aastakümmend tegeletud millega. Inimeselaadsete robotite loomisega, selliste seadmete loomisega, mis saaksid liikuda seal samas kui inimesedki. Vananev ühiskond tähendab seda, et inimeste eest tuleb poolt kanda, hoole kandjaid Jaapani tuletud või lõtkis oletud ühiskonda raske leida, kui saab välja poolt keele, kultuuribarjäärid, erinevad põhjused. Ja nüüd ongi just nimelt autotööstus, sellepärast, et robot kahe jalgne selline, mis suudab inimest aidata tõsta, liigutada ja püsti püsida, enam vähem ilmselt selline, nagu te olete videotest näinud, kus see võite võtetud Boston Dynamics või teistpidi ka Honda, milline on teinud kahel jalal kõnduvaid roboteid, millised arendused on, siis ka sellise seadme hind, ehk et inimese abiline kahe jalgne on auto hinnaklassis ja kes ikka, kui autotööstus on see, mingi suudaks vast ootada ja vajadus liikub sinna poole. Nii et liikumise pilt linnades, isegi Tallinnas, mis on tänasel hetkel suhteliselt autole orienteeritud, aga igal juhul need plaanid, mida ma olen aidanud kirjutada viimase pooleteist kümne aasta jooksul Tallinna linna jaoks kajastanud küll hoopis teistsugust pilti. Plaanidest on plaanud esmased tekstid ja loodetavad siis linna võim, poliitikud, volikogus on suhteliselt Tallinna arengustrateegia vastu võtma hoopis teise näoga, kui Tallinna linn siia maani olnud. See oleks nagu kooskõlas nende muutustega, mis maailm laiemalt toimuvad ja millega kaasa mineka annaks ikkagi väga hea väljundi just nimelt sellesse samasse kliimamuutusega toimule. Kui me räägime suuremate vahemaade taha liikumisest, siis jällegi tulemäed on palju räägitud, on kirjutatud Rail Baltica juurde, üldse igasuguse rohki või ka trammi liikumise juurde, rööbastransporti juurde, teisi sõnu, siis üks rumal otsus, mis Tallinnas või Eestis ja maailmas üldse tehtud on see, et Rail Baltica tahetakse viia kontaktliik põhiliselt transportiks ülimalt kulukas ja praegu me püüamegi selgitada, et mõistlikult on teha sellest püsikuramuse võrgustiks jälgiselt. Aga liikumisvahendid nii-öelda juhul, kui nad muutuvad selliseks autonoomseks ja ise tajadvaks ja jällegi, et autonoomne süsteem on suhteliselt kiiremini reageeriv muutustele oludele kui inimene, kelle reaktsiooni aeg liikluses pool sekundit või sekund tekitab ummikuid, tekitab probleeme, kui nii-öelda kogu liiklus on selline koordineeritud võrgus olev, pilves olev sünkroon nähtus, digitaalne nähtus, digitaalselt optimeeritud nähtus. Siis ma ei välista näiteks seda, et üks selline kergtransporti viis võiks olla ka selline personaalne või jagatav buss või sõiduk, mis on välja umbes nagu matka auto, kuhu te saate sisse minna ja mis siis kakerdab. Ma ei tea, umbes poole või kolmveerandi ööpäevaga kuhugi Varssavi kanti, ööpäevaga kuhugi Berliini kanti, aga selles sees ei ole te mitte nagu bussis, vaid selles sees olete te nagu väikeses kodus, saate oma töö teha, süüa, magada, kõiki toiminguid teha, välja vaadata ja nii edasi. Ehk et ta tekivad tagasi sellised tõllad, mis olid kunagi ole. Reisi tõllad olid ikkagi uskumatult luksuslikud ja uskuge kui mitte üli hästi amortiseeritud ja komfortsed nagu sõiduvahendid, sellepärast, et ta tõld piltlikult öeldes nahkrihmide ja vibuna kaardus siis selliste tugede peal õõtsus tee kohal vaatamata sellele, et see tee oli väga konarlik ja kole ja
vankri puhul ulatus kukleni välja kõik need löögid, siis ei oleks keegi reisitud, aga kõik reisitud väga suuri vahemaid ja nad olid ikkagi lõppkokkuvõttes, kes jaksas väga kompaktselt sõid. Et selline on see muutus, mis transportivaldkonnas sünnib. Ma ise arvan, et see sama kogemus, mida me täna oleme saanud näiteks samast viiruse puhangust ja sellisest distantsil olemisest just nimelt kasutades kõik võimalik distantsõppe ja distantsist koostöö norma, nagu kas või see praegu siin on vähendanud märkimisväärselt seda transporti vajadust ja iseenesest digitaalse ühiskonna ideaali lähemale toonud. Ma tõepoolest olen püüdnud ka varasematel aegadel kõikidel sellistel loengupidamiste puhkudel loengu esile kutsujad, et äkki on võimalik seda pidada digitaalselt, kuna ei ole mõistlik sõita, et kui ma ei ole saanud kas jalgata või ühiskonnaga kuhugi minna, pigem püüd vältida, aga alati ei ole selleks. Aga nüüd on see täiesti selline kohustus ja üllatus, et kasutades ära digitaalsete vahendite täiust ja ka selle kasutajate käigus näeme seda, kuidas omadused aina rohkem ja rohkem paranevad, kuidas aina mugavam on sellist õpet ja tagasisidestatud õpet ja loengutid pakkuda, et siis võib-olla me väljume kriisist üllatuslikult hoopis niimoodi, et ma tegi mõtlema, et või, aga tõepoolest, milleks mulle see auto? Milleks mulle auto, kui oluliselt väiksema summa eest ja oluliselt väiksema riskiga on tul võimalik kasutada elektrivallerit, jalgratast, tõukratast, mida tahes muud. Ma arvan, et näelda, kui nakkust ei ole enam põhjust tulevikus karta ja mis peaks olema, kui see on juhle, kui ei tule uut lainet, et siis mitte rohkem kasutada ühistransporti. Ja see on see muutus, mis siis nagu transporti vallas sünnib, kui siia juurde tuua veel linnade arengu mõttes, et linnu mõjutab see eni, linnade arengu mõttes ka see tõsi asi, et äkki ei peaks olema iga korteri juures automaatikis kohta ja äkki tõdeks kõik odavamaks ja mis kõik veel, et siis me hakkame nägema oluliselt hubasemat ja inimsõbralikumat ja inimestele ohutumat linna ja see vahetumine, et sõiduautodele ja sõidukitele orienteeritud linna pöördumine inimestele ja kergliikletele ja võib-olla ka siis robotite liiklitele suunatud linnale, pakirobotid, hooldusrobotid ja nii edasi. Et see on nagu see peamine pööre, mida me võib-olla tõepoolest ka suudame Tallinnat näha ja mida paljud Eestis linnades. See ongi see uus normaalsus, mille siis tänasel hetkel on sisse juhatanud meie jaoks selle võimaluse, kui ei ole tõepoolest selline haiguse pandeemia, aga kriisid panema inimesi veidi teistmoodi asjade peale mõtlema või täiuslikumalt asju vaatama ja võib-olla on just see sama hetk just praegu. Kõik need tehnoloogiad, millest ma teile rääkin, ei ole mingisugused ulme jutud või ägede taga olevad asjad, vaid igapäiselt olemas olevad komponentid uuest energeetika ja tehnoloogia tööstusest, mis maailmas ootab oma hetke, ootab seda soodsat nõudluse pakkumise võimaluste kombinatsiooni, noh, nagu see nüüd metsa algi olemas, aga viia keha aetakse välja siis, kui temperatuuri ja siis, kui kõik on olnud sobilikud. Noh, samamoodi, et kõik need komponentid, millest võiks uus maailm kasvada, on olemas, ja nüüd me peame lihtsalt kaasa aitama, et see ka niimoodi võiks. Ja sellega ma siin kohal lõpetan. Palun teie küsimused ja arvamused. Aitäh, Marek! Oleme siis jõudnud arutelu juurde. Selitan, et kuidas me teeme nii, et kõik saaksid sõna. Muidugi, kuna meid täna on vähe, võib-olla on suurel reedel oma roll, siis võib ka kedest spontaanselt küsida küsimusi, aga muidu on võimalus, et kirjutada chati kas Tärn või Tärn plus. Sellega annan märku, et tahad sõna saada või kui sõna saada päris ei taha, soovid kirjutada, siis mina loen küsimuse ette sinu eest ja siis saame küsida, arutleda.
et noh , kui koolis on jutuvestmine tihtipeale mitte soodustatud , siis siin me võime just rääkida ohtralt ja või isegi pinginaabriga vestluses . miks on koolis jutustamine mitte soodustatud , kas see on mingisugune niisugune üldine põhimõte või ? kui õpetaja räägib , siis õpilane kuulab pingsalt ja ei keskendu muule , ei diskuteeri pinginaabriga samal ajal . Ahah , tuli , kuidas mõjutab autode isesõitmine maaelu , inimeste regionaalset paiknemist ? no ma arvangi seda , et ega see isesõitmine tõenäoliselt pigem soosib seda , et inimene , juhul kui me kujutamegi nüüd ette , et sellised auto , noh , jällegi seesama päikesest , tuulest , elektri ja sealt edasi vesiniku tootmine , see ju toodab sellist väga autonoomset olemist iseenesest , et noh , kui me kujutamegi ette , et kui inimesel on mingisugune maalapp , mille peale ta saab juba üles panna , noh , ma ei tea , siis oma lammastelt natukene ära võttes või juurvilja põllult ära võttes , siis päikesepaneelid ja toota vajaliku hulga vesinikku , noh , ütleme 1 kilo vesinikku vastab umbes 40 kilovatt-tunnile siis nii-öelda toorenergiale , mis siis on võimalik elektriks muuta . no kui ütleme , sellises majapidamises on olemas võime päikesepaneelidega toota juba mingi , ma ei tea , ütleme 6-7 kilo , 10 kilo vesinikku päevas . no võib-olla 20 , et siis talveks nagu salvestada mingitesse mahutitesse , siis see on täiesti autonoomne elamine  seal ei ole väga palju muid kulusid peale sellesama tehnoloogia hooldamise kulud , aga tehnoloogiad on hooldusvabad õnneks ära . ka need elektrolüüserid , sellepärast et noh , neid tuleb siis vahetada , ma ei oska öelda , võib-olla 3-4 aasta tagant siis selle elektrolüüseri töökeha välja , mis on selline polümeerne katalüsaatorit täis topitud käsn , tahke selline ja siis elu on jälle nagu lill , nii et maaelu puhul ma kujutan ette , et see ongi nüüd nagu see küsimus , et mida maal teha tulevikus , et kui palju maaelu kui sellist alles jääb , kui palju me näeme , et tulevikus üldse meil on vaja loomakasvatust , kui palju me näeme , et meie põllud võimaldavad näiteks 20 aasta perspektiivis toota garanteeritult inimestele toitu . võib-olla on üldsegi see lugu , et me peaksime ka Eestis ümber hindama selle maaelu hoopis selliseks , et äkki me peaksimegi elama tihedamalt , tooma ka taimekasvatuse vertikaalsetesse kasvuhoonetesse linnades ja käsitlema ikkagi inimese rolli järgneva sajandi jooksul kui tegevust , millega taastatakse kogu planeedi elurikkus , sellepärast et me oleme kogunud ühte asja , et meie sekkumine elurikkuse toimimisse , looduse toimimisse mõjub meile halvasti , otseselt halvasti . ma ei hakka siia tooma sedasama praegust viirust , kuna sellel ei ole mingit seost tõenäoliselt sellega , aga tulevikus me ei oska öelda , millised need nii-öelda tagajärjed ja haiguste levikud kliimamuutuste tõttu olla võivad . nii et võib-olla vastupidi , et need tehnoloogiad ongi just selle jaoks head , et elamine maale , et maal olevate põldude ja metsade kasutamine ära unustada , maha jätta ja eladagi nii-öelda inimväärset elu linnades ja omadagi sellist , noh , mis ma ütlen , altruistlikku suhet loodusse , et me peaks hea seisma selle eest , et kõik need meist oluliselt rohkem kaaluvad teised olendid , keda on väga palju , saaksid ka nüüd võimaluse oma loomulikul evolutsioonilisel moel edasi elada . ja võib-olla see on meie küsimus ja võib-olla me juhatamegi nende uute tehnoloogiatega sisse maalt ära tulemist , mitte maal edasi elamist . sellepärast , et ükskõik milline , ma ei oska öelda , ökoloogiline elamisvorm , mida me tänasel hetkel natukene nagu kihustame ja ütleme , et oo , et näete , et metsast puid , kütan ahju , nii edasi , elab loodusega kooskõlas . kas see on ikka loodusega kooskõlas elamine , et tegelikult see jalajälg , mida üks inimene on suuteline oma mugavuse nimel kasutades lihtsamaid tehnoloogiaid , kasutades ütleme väga ebaefektiivseid valgu , suhkru ja rasva tootmise võtteid . efektiivne oleks siis toota neid reaktorites , vetikates , pärnades ,
kasvatada taimi vertikaalselt kasvuhoonetes, koguda see kümneid kordi kokku pindala mõttes ja toime tulla ise väljaspool looduslik ökosüsteemi. Võib-olla see ongi meie väljakutse. Ma ei oska sellele väga täpselt vastata, aga minu ettekujutuses on see täpselt niimoodi. See on inimväärne elu sellepärast, et meid on ikkagi vastu 10 miljardit. Ja on selge, et 10 miljardit ökosüsteemide eksploateerima sellisel moel, nagu me harjunud oleme, pikas perspektiivis ellu ei jäta, mitte selle tõttu, et me ei nälga jääks. Ei, me võtame endale ikka kõik, mis me saame, aga teised ei jää. Ja ilma teisteta siin maa peal, ma ei usu, et inimene toimub. See on väga vahe tähend. Mis saab tulevikus lennuliiklusest? Kas seal on ka suuri muutusi näha? Noh, mis kost? Et noh, tänasel hetkel lennujaamad on üsna seiskunud. Võibki arvata ja küsida, et äkki peaks lennujaamadesse juba hakkama neid vertikaalseid kasvuhooneid tegema, et need suured ja kõrged ruumid kuidagi kasutuses oleks. Lennuliiklusega on sama lugu, mis kõige muu liiklustega. Et nii pea, kui on olemas lennuliikluse jaoks sobilikud sõidukid, mis kasutavad ära selle sama päikese ja tuuleenergiast konverteeritud vesiniku või mingid muud ühendid, millest elektrit toota ja selle peal siis sõidukid liikumus hoida. Nii lennuliikluse kliimamõju ju kokku ära. Nüüd teistpidi me näeme seda, et me võime ju küsida, et ototaga, et miks me niimoodi ringi rabeleme, et kui me nagu loengu alguses ka käsitlesime seda küsimust, et see selline ringi rahmeldamine või ära toomine tuleneb väga palju sellest, et ma pean tooma Hispaaniast ära tomatid ja kusagilt Afrikast banaanid ja veel kusagilt midagi kogu aeg siia enda juurde. Aga kui see ongi mul enda juures, kui kütus on mu enda juures, kui tehnoloogiad on mu enda juures, et võibolla siis on tekkinud liikumine sõikene mitte fast food, vaid slow food, mis on nagu kvaliteetsema toidu tunnusmärk. Et võibolla tuleb tagasi selline rahulikum reisimine, et ma ei pea väga kiiresti kuhugi lendama ja võibolla see maht väheneb. See, kui vähesega me tegelikult toime tuleme, see, kui adaptiivne tehnoloogiat kasutades inimene on, selline kriis ei oleks kõne allagi tulnud, et inimesed selle enam vähem talutavalt üle elavad veel 30 või 40 aastat tagasi. Kogu seda kommunikatsioonitehnoloogiat ei olnud faksside ja telefonidega ei oleks olnud võimalik seda teha, mida me täna teeme digitaal. Ja see on meie õpetus, see on meie ütleme, koolitus, mida kõnealuse viirusega kohanemine läbi viid, sellepärast, et ma arvan, väga paljud küsivad lihtsalt küsimused, aga miks on ikka niimoodi, et me kogu aeg käime kusagil mingi koos? Ma arvan, et kainestub ka Euroopa Liit, et ühtäkki et meie süsteem funksioneerib niimoodi, et me peame videokonverentsi, me vahetame dokumente ja me ei sõidagi kokku iga päev Brüsselisse, iga nädal Brüsselisse, kord aastas Brüsselis Strasburgi ja Strasburgis tagasi. Ja see töötabki. Et me enamuse funksioone ju lahendame ära sellisel moel. Ja ma arvan, et see on selline kainestumise hetk, mis meid ees ootab ja ma ei kuulda, et mis lennuliiklusest saab või lendamisest saab. Võibolla see muutub lokaalseks, sellised samad teid vältivad sellised multikopterid, mis on suutelised ühte, kahte või viite inimest kuhugi transportima. Eks see muutub selles mõttes, et nüüd on küll, et Ameerika valitsusel on programm, millega Boeingut päästetakse, et tellitakse lennukeid ja ostetakse need aktsiaid ja mis kõik veel. Aga võibolla see kõik ei taastugi. Võibolla inimesed on aru saanud, et mulle meeldib see olukord, kus ma ei pea hommikul vara tööle minema. Ma vaatan enda 8-aastast tütart, kes on esimeses klassis koduõppel. Ja ta on adaptiivne, ta on ise toime tulev, ta küsib väga vähe, ta naudib seda, et ta saab rääkida õpetajaga, seal ei ole mingit nõukest lugu, et tõuseb üles ja ei tea, ei taha seda või teist teha, ei ta teeb kõik meid tõid vanuga. Õpetajad peab natuke andekama tulema ja nendas. Ja kõik see on muutunud ja ongi lihtne küsimus, et aga äkki ongi niimoodi, et laste jaoks ongi see kõige parem, et ongi koduõppe, võibolla mitte esimese klassi, vaid ka teismeliste jaoks.
just nimelt selle tõttu, et siis on võimalik hommikul ennast välja magada. Võibolla kõik rütmid lähevadki paika selle tõttu, et me oleme nüüd ühte äkki avastanud selle tehnoloogia, mis me kogu aeg oleme rääkinud, et digitaalne maailm ongi selline. Rääkida ongi see. Äkki see ongi uus reaalus, mida me praegu näeme. Noh, aegelt me peame kokku saama, eks ole, selline hormonaalne ja mis iganes nii-öelda kontakt inimeste vahel feromoon on ikkagi vajalik, aga enamus jaolt ju on võimalik väga palju asju ära ja hoopiski. Võibolla see muutub. Ma ei tea. Nii, rohkem küsimusi ja pole tulnud. Tuleviku võiks me ennustada, võime ennustada, aga tegelikult me ei tea. No, lennukitega seoses. Küsin ka ühe küsimuse. Hispaania tomati kasvatajad. Hispaania tomatid tulevad ka tihti siia lennukitega. Teine kord Egiptuse banaanidki. Ja kui meil nüüd see kriis läbi saab, siis need ettevõtjad jäävad ju alles. Nemad ei ole kuhugi kadunud. Samamoodi kui eelmise majanduskriisi ajal võis ka fossiilsete kütuste nafta ja kõik tootmine väheneda, aga pärast seda kriisi ju fossiilsete kütuste ettevõtete lobitöö suurenes, nad veel rohkem soovisid kindlustada seda, et nende turuosa jääks alles. Kui need ettevõtted jäävad, kas mitte ka siis ei jää see nagu initsiatiiv, et samamoodi asju edasi teha. Siin on üks väike nüanss, et Euroopa Liit on andnud ise endale, ehk me kõik oleme andnud kaude ise endale lubaduse, et me kurss on kliimaneutraalsus kurss. Seda pole kunagi varem olnud. Seda tõesti ei ole kunagi varem olnud Euroopa Liidu piir. Noh, mujal maailmas on nagu on, eks ole, see Pariisi kliimaleppe, sealt on lahkutud, selle suhtes on kriitilised olnud, aga Euroopa Liit on selle lubaduse andnud. 500 miljonit inimest on öelnud, et meil on nüüd lubadus. No päriselt on tõe. Meie rahandusminister on küsinud, et nüüd on niuke raske olukord, et me tahaks nagu pärast kriisi natuke seda põlevkivimärki edasi panna, et sealt tuleb pappi ja kõike muud. Euroopa Liit on öelnud, ei. Me ei kaalu seda, et sellest ühiõppegaasi kaubanduse ja kvoodiga majandusest saaks üldse välja astuda. Seda võimalust. Ja ettevõtjate puhul ongi nüüd nagu valikuvaht. Noh, et me ettevõtjad ju ikka üritavad oma olemasolevat tootvat kapitali uuesti kasutusse töö. Kui barjäär, siis rahva poolt, ehk et demokraatlik barjäär parlamentide poolt on väga suur, siis ettevõtja on ikkagi ka kohanev inimene ja saab aru, et mis sealt vist enam uuesti nii-öelda kasu ei tooda ja kõik need nii-öelda nimetame siis banaani ja tomati veoga tegelevad ettevõtjad võiksidki ju täna juba mõelda selle peale, et odot. Aga äkki me võiksime samu asju siin koha peal kasvatada. Ja tõesti ka nii banaane kui tomateid aasta ringi ja võibolla isegi kvaliteetsemaid, sellepärast, et täna Eesti tomat ju, mis kasvab Vene gaasi peal, millest tehakse nii soe kui elekter valmis, olgu siis Tartus või mis iganes muudes kohtades, no selle hind on ju üüra. Nagu müügil mingi 5-6 euroga 1 kilogramm. Ja on selge, et selle tootmise ökonoomika on paigast ära. Hispaanias, kus nii-öelda tomat on valgustatud 24 tundi ööpäevas, 7 päeva nädalas, see tomati kvaliteet on paigast ära, sellepärast nagu iga inimene ja loom, nii iga taim tahab ka magada. Vastupidisel juhul ta läheb nii-öelda rasva. Taime rasva minek jutumärkides tähendab seda, et seal ongi ainult süsivesikud ja ühtegi muud asja sinna ei tekita. Mida ju sellest puisest maitsest on ka tunda, et põhimõtteliselt näeksid see näiteks selluloosigi või hamustus Hispaania tomatist. Seal on tomatist väga vähe. Ja mis tähendabki seda, et uued olud võivad tähendada kapitali ümberkorraldumist. Täna ju nii Euroopa Keskpank kui Eesti valitsuski pakub kõigile raha, võtke raha, aga need väikse kiuksuga, et öeldakse, et võtke raha selleks, et oma valust lahti saada. Aina rohkem postub nüüd nagu jutte juba ka selle kohta, et võtke raha selleks, et uus majandus üles ehitada. Ja see on tõe, mis näiteks ka Saksamaal on toimumas järgmisel ülejärgmisel nädalal juba esimesed mõttekojad pakuvad Saksa valitsusele välja,
kapitali restruktureerimise plaani, mis sarnaneb väga Marshalli plaaniga, mis toimub pärast teist maailmasõda ja kus siis nagu pakutaksegi välja, et kapitali uuendus peab lähtuma just nimelt ökoloogilistest ja kliimakaalutlustest ja energeetikasektor võikski nii-öelda uueneda, aga toit on osa energeetikast, just nimelt sel moel, et see oleks oluliselt läbi mõeldud. Sellepärast, et rahalised kulutused, mida inimesed peavad enda peale võtma ühiskondades, on väga suured. Aga mida see rahaline kulutus tähendab? See tähendab ju tegelikult seda, et me peame leidma jälle omavahelise kokkuleppe, millega me lubame, et me tulevikus teeme tööd sellise asja nimel. Ega see raha mitte midagi muud ei tähenda. Ja kui me ütleme, et me lepime kokku, et me teeme tulevikus tööd sellise asja nimel, mis parandab meie kliima ja keskkonna ja toidukvaliteet ja kõike muud, siis on see ju aina võimalik tee, ehk et asi, mis võib olla sellises traditsioonilises majanduslanguses, kus mingi turuimpulsid ja vale ja muu asi tekitab ebamugavust, on hoopis teistsugune siis, kui ebamugavust tekitab vääramatu jõud, milleks antud hetkel on see epideemia. Ja võib-olla vääramatust jõust välja tulekuks just nimelt uute tehnoloogiatesse investeerimine ongi peamine võti, kuidas see küsimus lahendab. Nii, nüüd ma loen ette järgmise küsimuse. Kui lennuliikluses lõpetatakse kütuseaktsiisi soodustused ja kaalutakse täiendavaid lennumakse, siis kas peaks ikkagi Rail Balticu valmimist toetama, et säiliks mõõdukalt kiire võimalus Mandri-Euroopaga ühenduse saamiseks? Eeldusel, et inimesed ikka tahavad liikuda. Ja see on väga õige tähelepanek. Ja noh, teine asi on see, et tuleks ikkagi tekitada olukord, kus sellist arulagedat vanaaegset lahendust ehk kontaktliini ei kasutataks, sellepärast, et selle üleval pidamine on tohutult kulukas. See on tohutult vasemahukas, see läheb veel vasemahukamaks ühel lihtsal põhjusel, mida lühidalt refereerin. Nimelt selleks, et vask, õigemini vasest valmistatud pronks oleks kulumiskindel, tuleb sinna lisada kaadmiumi. Ja vask kaadmiumiga ja kaadmium üldse on ülimalt mürgine metalli oma jääkidma. Ja selle tõttu väga palju vist enam kontaktliinides kaadmium ei kasutata, aga millegi muuga, mis nagu vasedeks kulumiskindeks, et asendada ei saa. Ehk et kui meil tegib olukord, kus meil on kontaktliinid, milles on madal kaadmium sisaldus või see puudub ja see on asendatud teiste komponentidega, et see pronks valmis teha kaabli jaoks, siis tegelikult selle välja vahetamine on oluliselt sagedam kui muiste. Ja selle asendamine vesinikuga, mille puhul me saame garanteerida, et see vesinik saab olla toodetud puhastest allikatest nagu tuuli päike, seda me peaks nagu toetama ja siis tõepoolest lennuliikluse eelistamine ja soodustused seal tõstavad kogu selle tööstuse uuele nagu tasemele. Rongiliiklus muutub tõenäoliselt selle peale konkurentsivõimeliseks ja rong kui jah, regulaarselt liikuv sõiduk, selle kärg sõitmise kõrval või asemel või enne veel seda muutuks tõepoolest mugavaks. Ja no, niimoodi, et ega kui te lähete täna lennujaama, siis punktist A, punkti B minek, et kui te pooltest tundi või tund aega lendate, siis tantsid rall, mis ette ja taha käib, on veel umbes 3-4 tundi ja kui mitte rohkem sõltuvalt, siis need oludest või millest iganes, nii et noh, see on nagu tüütu sedimine. Istuda rongi peale ja tunda ennast seal mugavalt enne ööd istuda rongi peale ja hommikul olla kohal, see tundub küll väga mõistlik, nii et selles kontekstis, noh, ma ütlenki, et Rail Baltica kui globaalne idee on hea, lihtsalt on realiseeritud nii õnnetul ja käbarlikul moel, et ta on muutunud natukene piinlikuks just oma sellise ökoloogilise mõju ja tuleviku vähe vaatavate tehnoloogiavalikute kaudu, milleks muulgas on ka näiteks see sama kontaktliini valik. Niimoodi. Järgmine küsimus. Kas ise sõitvad autod võivad hoopis võimendada energiamajanduse probleemi? Transport muutub soodsamaks, inimesed sebeivad rohkem ringi, energiakulu suureneb, ehk laiema küsimusena, kas tehnoloogia on lahendus praegustele probleemi. Ja see on õige küsimus, see on õige tunnetus ka, et 1865 üks selline inimene nagu Javons Suurbritannias pani seda tähele. 150 aastat isegi rohkem tagasi, 60 aastat tagasi. Ja Javonsi tähele pandud, Javonsi paradoks ütleb täpselt seda, mida te siin küsisite ja see ongi see, et kui tehnoloogia uueneb, siis tegelikult energiakulutus kasvab. Ehk et inimene on suuteline nii-öelda uue tehnoloogia alati maksimaalselt kasutusse võtma
Ja tõepoolest, nii-öelda, kui meil tulevad uued tehnoloogiad, siis ei ole üldse välistatud see, et me lihtsalt oma mugavuse või ka julgeoleku kontekstis hakkame kulutama ja kindlasti hakkamegi kulutama rohkem energiat. Nüüd tehnoloogia muutus, millest ma kõnelesin, on ju küsimus sellest, et millist energiat. Täna on lugu selline, et energiakulutuse kasv, mis toimub ka mootorite efektiivsemaks muutumise ja muu tulemusena, alati toob endaga kaasa ka süsihappegaasi emissiooni kasvu. Nii et energiakulutus, ehk see on mehaanilise töö tegemine, mitte ainult transportiks, vaid igasugusteks muudeks asjadeks, põllumajanduses näiteks, muudab meie keskkonda väga tugevalt ja survestab seda keskkonda ka süsihappegaasi emissiooni. Ja selle tõttu nii-öelda ongi mööda pääsmatu võimalikult kiiresti vahetada välja just nimelt süsinikupõhised energiatehnoloogiad selliste energiatehnoloogiate vastu, kus ringi liikumine on tõepoolest ütleme nii-öelda lõbu või inimese enda asi, aga sellega kaasas käivad heitmed ei mõjuta ühelgi moel looduse toimimist kliimaprotsesside, atmosfeeriprotsesside kaudu, nii nagu täna teeb seda süsihappegaas. Ja selles osas süsinikuvaba energeetika toob endaga kaasa ilmselt väga samamoodi selle sama Jevonsi paradoksi jälgimise, ehk et inimkond hakkab kasutama rohkem energiat, aga selle suurema energiakasutuse tulemusena on vaid vahetu mehaaniline mõju, aga mitte mõju kasvuhoone kaasa. Nii et lootus ongi selles, et ega me ei saa inimesele nagu näppe peata või ise või tarbi vähem või liigu vähem. See kõik võib juhtuda, et meil on täna lihtsalt see kriisisituatsioon ja see fantaasia, mis ma olen jaganud siin, et äkki inimesed mõistavad, äkki nad tunnetavad läbi selle, et me ei pea nii palju rahmeldama. Kui ei tunneta, siis tegelikult see sama 1865 tähelepandud, Jevonsi poolt tähelepandud paradoks jätkab oma elu, nii nagu on teinud seda kogu aeg. Niimoodi. Olen ka täiesti nõus, et nii Rail Baltica kui ülejäänud Eesti raudteedele pole vast mõtekas liine rajada, vaid hakata võimaluse vesiniku ronge kasutama. Aha, seal ei olnudki midagi muud. Ja järgmine küsimus on, kommentaari ei pea ette lugema. Karolal oli seal vist küsimus ka veel, et enne seda on üks niisama tarn. Ma loen selle ikkagi ette. Huvitav paradoks on ka see, et läbi ajaloo oleme päevas liikumise peale keskmiselt kulutanud. 1972 aastal ilmunud Rooma klubi raporti kasvupiirid prognoosid on teatavasti kulgenud üsna täpselt, nii nagu need prognoosid on. Ehk inimpopulatsioon kasvab eksponentsiaalselt, mis sõltuga saaste ja ressursid vähenevad. Et juba ja sel sajandil näitab prognoosid, et praegu teadolev sivilisatsioon jõuab mingisuguseni kollapsini. Rääkimata siis elukeskkonnast, kus meie elu toetavad ökosüsteemid on praegu väga haprad ja üsna pea ei tea me ju tegelikult, millisel planeedil me üldse elame. Et minu küsimus olekski, et mis on sinu enda vaatad sellele tulevasele ja olemas olevale probleemile? Minu vaated on optimistlikud, selles mõttes, et ega Rooma klubi kasvu piiride. Kas te teate, milline ettevõtte toetas selle kasvupiiride analüüsi ja teose kokkupanekut? Seda me ei ole veel süvenenud. See oli Volkswagen. Ettevõtte, mis oma enda nii-öelda Volkswageni fond oli selle nii-öelda kasvupiiride dokumendi koostamise taga, nende tellimusel, milline siis hiljem, eks ole see sama Volkswagen Audi kontsert, siis sai kõvasti näppe pihta selle bluffiga, mida ta süsihappegaasi valdkonnas tegi. Aga mis on juhtunud, on päris huvitav asi on juhtunud sellest samast nii-öelda kasvupiiridest alates. Et tehnoloogiad on muutunud. Ja 70. aastate alguses ei osanud tegelikult keegi ette näha seda mõjuvõimu, mis on informatsiooni ja kommunikatsiooni tehnoloogia. Telefaks oli olemas, keegi ei osanud ette kujutada, et nii palju tööd kolib võrku. Ja tegelikult ka väga palju liikumist on kolinud võrku. Võibolla täna me saame sellest maremini aru. Ja nüüd kui me räägime edasi looduslike ökosüsteemide kontekstis, siis see sama visioon, millest ma kõnelesin, et me peame nagu looduslikest ökosüsteemidest välja tulema. Me peame oma põllud kinkima loodusele tagasi ja ehitama süsteemid ja masinad, mis teevad meile toitu siis, kui me lõpule vajutame.
ja tegema need masinad selliseks, et see nupule vajutamine ei eelda transporti, et see ei eelda loomade vedamist, tapmist, et see ei eelda tomatite lennutamist, mis noh, tundub olevat väga jabur. Selle nii-öelda toidu lennutamise ja toidu ringi tassimise, noh, mis on olnud see sama evolutsiooniline alge, et ahah, et ma tapsin odaga antiloobi, ma saan võtta ta kukile ja ma tapsin ta 10 kilomeetrit eemale oma kodupaigast ja 5 sendi. Et see vajadus kaob, kuna me õpime tegema toitu oma elupaigas. Väikesest mineraalidest võib-olla peame kasvatama need samades süsteemides suhkruid, et kõik see asi toimiks. Ja noh, see ongi nagu nüüd see küsimus, et mis on see tehnoloogia. No, kasvuhoone tehnoloogia, digitaalse nii-öelda taimehoolduse tehnoloogia, seda me oskame ette kujutada. Nüüd astubki meil nii-öelda areenile, nii-öelda, selle olemise areenile uus tehnoloogia, mis tuleb peale informatsiooni tehnoloogia ja haakub sellega ja see on sünteetiline bioloogia. Ehk et kõik need nii-öelda senised muundatud geenidega või inseneeritud geenidega elusorganismid, mille puhul on olnud kogu aeg risk see, et jah, et me oleme teinud siin näiteks glüfosaatide suhtes tundetuid taimi ja see on tegelikult tekitanud tohutu mürgitamise. Et selle asemele astub uus ülesanne, mida on vaja lahendada. Ja see on küsimus sellest, et kuidas me saame tavapärases bioloogilises ja fotosünteetilises tsüklis toota ilma loodusest midagi ära võtmata oma tehiskeskkonnas samad protsessid alusel kõiki oma vajalike kemikaale, toidukomponente ja muid asju. Ja see sünteetiline bioloogia on väga jõudselt tulemas meie juurde ja täna juba olemas. Kus kohandatakse ümber ja meil on olemas oskus, et kohandada ümber ja see oskus paraneb värme, vetikaid, seeni tegema neid asju, mida me peame endale vajalikult. Ja kuidas see sünnib? See sünnib tegelikult nagu jälle kanalit pidi või teed pidi, mis on sümbioos infotehnoloogiaga. Täna on nii kummalne, kui see ole selles valdkondas liidriks Hiina, milline jõuliselt kasvatab oma geenianalüüsi või PCR robotite armeed. Nende eesmärk on kõik maailma liigid, nende genoom kindlaks teha. Enamuste puhul teha kindlaks ka liigisisest variatsioonide ulatus. Kanda kogu see teadmine siis superarvuteisse ja hakata kirjutama organismi. No samamoodi nagu me täna projekteerime näiteks maju või mida iganes, kus iga joonise elementil on sees ka juba selle materjali toimimine ja funksionaalsus hakata kirjutama organismi ja neid testima. Ja põhimõtteliselt on see möödapääsmatu ka selleks, et nagu seda Elon Muski ideed, et Marsile elama, aga korrata või edasi viia, sellepärast, et Marsile lehma kaasa ei võta. See on hoopis teine elu. Ja Marsi organismid me peame ise siin maa peal konstrueerima, et see kunagi olnud on, me ei leia need iialgi üles. Ja sünteetiline bioloogia on nagu see, mis lülitab inimese välja sellest looduslikust ökosüsteemist ja tekitab meile, nagu majad on tekitanud meile, autod on tekitanud meile, tehiskeskkond on tekitanud meile, nii-öelda, et tõepoolest ühel või teisel moel nagu kaitstud ümbruse. Nii juhtub sama asi ka nagu sünteetilise bioloogia kontekstis globaalsemalt ja mingisugune selline muutus on neis olemas. Ja see tähendab seda, et mitte me ei nihverda kasvupiiridest kõrvale, vaid me kasutame oma tehnoloogilised oskused ära selleks, et ikkagi maa peal ellu jääb. Ja selline nii-öelda sünteetilise bioloogia suunal liikumine võimaldab meil tegelikult 10 miljardis või 15 miljardis või isegi rohkemal mahus maa peal täitsa edukalt elada, kui me oleme suutelised ennast lahti lülitama nii-öelda looduse küljes rippumisest ja elamisest nende reservide ja pärandi arvelt, mida loodus siia maa ja meile pakub. Et see on see lahendus. Me oleme ikkagi siia maa nii ära trikitanud ennast. Ja see on olnud väga vaevaline võitlus, see on olnud väga vaevaline teadus ja õpetamine, aga see on õnnestunud. Ja ma arvan, et see õnnestub edasi. Ma kuidagi usun inimestes. Ma usun ka sellesse, et me oleme suutelised oma paradigmat ümber mõttel ja
ja sellises kontekstis oleks täitsa uhke olla inimene, kui sa tead, et ükski teine liik sinu tegevuse tõttu ei pane. Nii, oli see piisav vastus. Ma jäin väga pikalt nii-öelda arutama. No. Sealt ei tule midagi vastu. Mis põhjustel pole vesinikuautod, vesinikhübriidid ja elektriautod veel turul läbi löönud? Kas riik Euroopa Liit peaks jõulisemalt toetama ülemineku? No, siin ongi nüüd küsimus selles, et selle pagana sisepõlemismootoriga auto tootmine on niivõrd käpas ja kõik ahelad toimivad. Aga nüüd me võtamegi selle Saksamaa näite, et ega tavatu riik, eks ole, keemiatööstus, materjalitööstus, autotööstus, kõik selle edeneb ja Saksamaa tänane olukord on selline. Seal on 100 vesinikutanklet, iga selle juures on siis, enamaste juures on mingi päikese jõujaam, iga tankla toodab ise koha peal vesiniku ja iga tankla on keskmiselt suuteline tankima siis 80 autot päevas, ehk et seal on 400 kilo kuni pool tonni vesiniku, mida siis see tankla päevas tegi. Daimler või Mercedes-Benz, siis Daimler-Benz on siis tootnud umbes 10 000 vesinikhübriid sõidukit, mis on laiali jagatud avaliku võimu kätte ja kasutusse. Ja nendega testitakse siis nii-öelda täiesti uut vesinikumajandust juba viimased 2-3 aastat. Nii et selles mõttes see on Saksamaa tööstuse vastuseis siis või konkurents siis Jaapani tööstusele, milline Honda, Toyota, kõik nad toodavad ka nagu vesinikuautosid. Ja konkurents on päris tihe. Ja see on nagu uue põlvkonna asjade sissejuhatamine, mis täna toimub Saksamaal, mis on reaalselt olemas ja ilmselt väga lihtsalt ülekantav ka mujale. Noh, näiteks me tahame Tallinnas teha samasugust asja Pääsküla vanale suletud prügilale peale ehitada päikese jõujaama ja sinna juurde vesiniku tankle ja panna käima mõned nii-öelda bussid, prügiveoautod, trammid ja sõiduautod ja just nimelt selle sama vesiniku peale demonstreerida selle tehnoloogia majanduslikkust. Nüüd Saksamaal on lugu selline, et vesiniku tootmise oma hind on umbes, noh, ma ei tea, 3-4 eurot 1 kilogramm ja müügihind on 9,5 eurot kilogramm, mis vastab enam vähem sellele kulule, mis on ka tavalise sõiduauto puhul siis kulu, mida on vaja teha, et kütusepaak täis tankida siis diiselkütust või bensiini ja maha sõita siis umbes 100 kilometrit. 1 kilo vesinikuga on võimalik maha sõita tegelikult 130 kilometrit. Et sellist majandusmudelit testitakse ja kui selle testi tulemused on atraktiivsed, kui nii-öelda selles osalejad investorid näevad, et nende tuluallikas, siis sellised investeeringud tuleb ka tulevikus juurde, olen ma üsna veendunud. Ja see ongi nagu see ülemineku mudel, mis sisaldub ka sellise Saksa mõttekoja nagu on Agora poolt või Agora, nagu öelda, vist, jah, tehtud nii-öelda esmastel töödel, mida kavatsetakse siis lähinädalatel esitada ka Saksa valitsusele, kui nii-öelda koronakriisist välja tuleb kui ühte plaani, muutuda sihipäraselt roheliseks. Kõik protsessid on täna toimunud. Nii, Henri. Informatsioonitehnoloogiate tulek tõi kaasa endaga ka ju tohutu ressursside kasvu. On uuritud, et iPhone tegemiseks vajalikud materjalid sõidavad ette kokku panekud läbi 800 000 kilometrit, rääkimata materjalidest, mida kasutatakse nende tegemiseks. Kas võiks lihtsamaid variante kui massiliselt sensoreid ja kas võiks ka lihtsamaid variante, kui massiliselt sensoreid ja masinaid ehitada. Et elada just loodusliku ökosüsteemi sees, kasvatada kitsi metsas, kasutada permakultuuri võtteid tänaste monokultuuride asemel, see tooks ka seda toodangu kasvu samas ei suurenud oluliselt ressursside kasvus. Jah, see on võimalik. See on süvaekoloogiline käsitlus, mille just ilja aegu lahkunud Pentti Linkula on meie hulka toonud või mida kõneleb ka Kaupo Pitt. See ei arendaks paraku inimest, et inimene peab nagu saama mitte püsida sellistel baasväärtustel, vaid tehnoloogia areng käib kaasas või eelmab alati mingisugune maailma teistsugune tajumine ja tunnetus. Selleks, et me saaksime maailmast paremini aru, noh, nii-öelda kitse vaatamine põlvkondade jooksul ei anna mitte midagi. Kahjuks on see nii. Et see on nagu üks võimalus elada, aga kahjuks ei anna see arengu jaoks mitte midagi juhuda. Inimene peab saama objekte mudida, ta peab saama objekte luua, ta peab saama katsetada. Noh, me kõik arutame selle üle, et mis on evolutsiooni alus, mis on kultuurilise evolutsiooni alus.
ma tooks nii-öelda ühe näite, et alati kui küsida, et, noh, et mida ka koolis räägitakse, et tuli ja ratas, eks ole, et, noh, et tuli ja ratas, et cetera, et cetera. Sellest sai alguse siis noh, tohutu pööre ja sai tõesti tuhandeteks aastateks vastab tõele. Aga kas kuulajatest on keegi, kes oskab öelda, et milline objektide mudimine on siis tekitanud meil tänase päeva, siis sellise hoopis teistsuguse füüsikalise ümbruse, milles me elame, et kas keegi suudab mõelda välja, mis oli see katse ja kes selle katse tegi. See on väikese pinni, juuslikul mõel. Tegelikult oli see Michael Faraday, 1820 Faraday katse, millest ta näitas, et on olemas väli, on näitas, et on olemas väli, mis kandub üle ruumi. Mis kandub üle ruumi kummalisel moel. Keegi ei saanud aru, mis asi see on. Ta ehitas igasugu masineid selle peal. Tollel hetkel suudeti teha juba elektrivoolu, saadi sellest aru. Läks veel mõnekümend aastat mööda, kui James Clerk Maxwell näitas ära, millistele võrranditele see allub. Siis läks veel aastakümneid mööda, siis tulid Albert Einstein ja Erwin Schrödinger, kes lõid kogu selle nii-öelda maailma käsitluse aluse, mis täna päädib meil siis standardmudeliga ja mis annab meile võimaluse maailmast olnud teist moodi arvata. Ja ma arvan, et seal on võimalik, et inimesed noh, hobi korras kasutavad sellist permakultuurset ökoloogilist elu ja seda ei saa neile pahaks panna. Aga inimkonna areng on toimunud mitte selle tõttu, et meil on olnud väga palju permakultuuri harrastajaid ja ökoloogiliselt elajaid, vaid selle tõttu, et meil on väga palju ajusid. Inimkonna kasv, arvukuse kasv on see, mis on tekitanud pöördumatu muutuse töökorralduses, pöördumatu muutuse maailma arusaamisest. Ja mulle tundub, et ei ole väga õiglane seda kuidagi tagasi pöörata, kui meil on olemas edasi minnes samasugune lahendus. Ehk et me saame enda ambitsioonid tegelikult selle, me oleme aru saanud tänaseks detailideni, et me ei suuda kontrollida looduslikke protsesse. Me ei suuda sekkuda evolutsiooni sellisel moel, et sellest midagi alles jääks ja järelikult on meil ainult üks võimalus ennast tagasi kohta. Mitte isegi osaleda kitse kasvatamisega selles looduslikus elus. Ei jahi pidamise, ei mitte millegi. Me peame looma olukorra, kus kogu see muu ekosüsteem, mille genood, mille kood on kujunenud mitme miljardi aasta jooksul, saaks ise edasi toimida. See on super arvuti, millesse meil ei ole ligipääs, meil ei ole arusaamist. Võib-olla kunagi, kui me teeme töötavad kvantarvuti, hakkame me seda maailma mõistma, aga seni kaua me saame ennast tagasi tõmmata, distantsi hoida. No, me ei tohi nakatada seda muud maailma oma haigusega, milleks on ahtus. Ja seda me saame täpselt nii nagu tänagi viirusega toime tulles, hoiame me distantsi, me peame õppima looduslike ökosüsteemidega distantsi hoida. Me ei tohi sealt midagi võtta. Ja me oskame täna seda aina paremini teha ja me peame seda teed mööda edasi minema. See võib tähendada paljude maitsete, paljude harusaamade, paljude olemisviiside ära kadumist. Aga inimene, kes on loonud sellised kommunikatsioonitehnoloogiad, ei peaks nagu ütlema, et aga puhast toit tuleb ikkagi loodust. Ei, puhta toidu me peame endale ise kasvatama kivist alates, õhust alates, ise täiesti nullist. Ja siis me oleme inimpäärsed sellepärast, et noh, ma ei tea. Meil ei ole vist väga palju täna ju neid, kes harrastavad traditsioonilisi kommunikatsioonivahendeid. Noh, on raadioamatöörid ja on olemas, aga keegi ei ole olemas väga tugevat nii-öelda tuviposti liikumist ja ammugi ei ole siis olemas siviliseeritud maailmas, noh, näiteks suitsuga üksteisele kommunikatsiooni sõnumite edasi andmist, et kui naabri juures tuleb kaks pahmakat musta suitsu, siis tuleb appi, kui on kaks pahmakat valget suitsu kilomeetri kauguselt, et siis tuleb sööma. Sellist asja ei ole. Ja progressi on tähendus ja progressi sisu tuleb minu mõelest ümber mõtestada just nimelt sellise evolutsioonilise konteksti peal ja ökoloogilise arukuse peal. Ja ei ole ühtegi mudelitki olemas, mis ütleks, et tänasel hetkel inimene oma ambitsioonidega saaks mingilgi moel looduslike ökosüsteemidega koos elada ilma, et ta neid tuksi ei kee, seda ei ole. Järelikult tõmbub tagasi, hoiame distantsi, vaatleme, naudime seda, milline on looduse nõisi rohkus, evolutsiooni, tarkus ja ettenägemisvõime ja püüame ise enda asjadega toimuda, täpselt nende teha loodetega. See on arvu, aitäh.
Meil on webinaari lõpuni umbes 50 minutit. Praegu on veel parim aeg küsimusi küsida, mõtteid avaldada. Väga meeldin muidu, et vaadaks, ise võtsid kohe selle proaktiivse hoiaku, et ise küsimus ette ulugajada. Mul tundus, et sain moderaatorina ka täitsa siis kuulata, et mitte ise neid lugeda. Vabandust, et ma selle rolli sult ära võtsin. Kuna nüüd mulle siia ette tulid, siis ma küsisin ka, et ega... No õnneks ei ole, et ise küsin ise vastanud, need olid ikka teie küsimused. Jah, täitsa toimis. Niimoodi. Vaikus vaid. Tuli veel üks küsimus. Mainisite, et võibolla ongi parem, kui inimkond koondub linna ja jätab maa muudele elusorganismidele. Kas näete ohtu, et inimene võib üldse loodusest võõranduda selline? Noh, mida ma ütlen, et me ju ei võõrandu loodusest. Et ütleme niimoodi, et haridus ja teadmised, mis looduse kohta on ju aina paremaks ja paremaks muutunud. No vaadake kas või kõiki neid loodusfilmegi, mida täna suudetakse teha või see põhjalikkus, millega me teame liikide käitumist ja nende vahelist suhtlemist. No, oleme ausad, et ega ju tänasel hetkel maal elaval ja tavalisi maatöid tegeval põllupidajal, loomakasvatajal, taimekasvatajal. No mida ta sellest loodusest teab? Ta teab oma kitsast valdkonda. Ta sõidab ringi GPS-iga ja robotjuhitava traktoriga ja ta ei pea suht midagi tegema. Ja tal ei ole ka kokku puudet selle looduse. Et vastu pidi, et mida sügavamalt me peame aru saama tehnoloogiate olemusest, sellele eelnevast teadusest, seda täpsemalt me hakkame mõistma ju ka loodust endast. Ega siis ei enda seda, et me looduses käia ei või. Aga me ei tohi teda eksploateerida. Ehk et vastu pidi, et kui loodus rahule jätta ja inimene linnas on, siis ta käib looduses seda loodust tõepoolest vaatama. Täiesti uue pilguga. See uus pilk võib tulla juba mõne aasta pärast, kui näiteks Apple on lubanud nüüd ka teha need prillid valmis, mis on suuteliselt väidetavalt kuvama liitreaalsust meie silma ette üsna loomulikul moel või Zuckerbergi idee, et meil peaks olema selline kontaktläts, mille imepisikesed dioodid on suuteliselt tekitama valguspildi, mis täiendab päris reaalsust ja kui te siis käite ringi, üllatus, vaatate kedagi, muidu mõtlete, et pagane lind, see on ilusvärviline, ma ei tea, tast tuhkagi. Aga siis liitreaalsuse kontekstis te saate kõik teada, mis ta on, kelle ta suhtub, miks ta olemas on. Kui taimede kohta täpselt sama lugu. Ma arvan, et see distants pigem väheneb. Aukartus elu ees, millest on rääkinud ju Schweitzer või selline vajadus aru saada teiste liikide oma ilmast saksa keeles umvelt, mis ei ole keskkond, vaid oma ilm, kui sellest räägib näiteks kes ta nüüd on meil nagu keele peal biosemiootika looja. Kohe tuleb meelde. Ja kogu selline nii-öelda temaatika iseenesest ju parandab meie maailma pilti, mitte ei muuda kehvemaks. Asjaolu, et me oskame sügavamalt mõista maailma, teeb ikkagi looduse meile lähedasemaks ja mõistetavamaks nagu ka selle, miks me sellest teeval peame. Meelde tuli, Jakob on üks küll. Kalevi kull niikuinii, mida Henri mulle just siia kirjutas, aga Jakob on üks küll juba ja pool sajandit või enamgi ennem Kalevi kulli, kui ennem Kalevi kulli sündis. Ja üks küll on see, kes on siis seda olnud oma ilma mõiste.
ja mis on väga hästi toiminud. Et noh, meil on vajadus mõista teiste liikide oma ilma. Mitte ainult nende, kes liigutavad, vaid ka nende, kes kasvavad kogu ökosüsteemi oma ilma. Ja selleks annab meile nii-öelda distantseerumine uute tehnoloogiate kasutuse võtta teaduse parem rakendamine ja hoopis parema võimaluse kui nii-öelda selle looduse võimalusi enda kasuks pöörata. Okei. Väga huvitav vaatenurk. Tihti keskkonnakaitsjate seltsis seda aru saama naljalt ei kuule, et peaks loodusest ükskui eralduma oma arenguga. Samas praegu... Me ei saa kunagi loodusest eralduda oma arenguga, sellepärast, et nüüd on küsimus nagu selles, et me näeme ühte asja. Et muu ökosüsteemi rahulik omaette toimimine hoiab inimest kõige paremini elus. Ja nüüd ongi meie küsimus on see, et kas meie oleme suutelised oma igapäised vajadused, milleks on põhiliselt toit ja tervisega haakuvad küsimused lahendama ära looduslikest ökosüsteemist väljas pool. Sellepärast, et see, mida me ei suuda lahendada, me ei suuda tekitada kliimat, me ei suuda tekitada kliimaprotsessi ja neid kontrollida, me suudame tuksi keerata. Ja kui me laseme muul loodusel toimida ja tõmbume tagasi nendesse ruumidesse, mida me oleme täna hõivanud. Et noh, jättes põllud välja, tumbes nagu põllud loodusele või kinkides võigemini. Andes tagasi selle, mida me oleme ebaõiglaselt ära võtnud, kui me elame siis nagu sellel umbes 10% maismaa pinnas. Äkki. Ja siin mahub inimesi veel 15 miljardit kokku. Äkki siis läheb paremaks. Ja muud moodi ei saagi paremaks. Ettekujutus, et oi, meil on mingi kaval ettekujutus. Tuli hea küsimus. Kuidas mahuvad loodusrahvad sellesse pilti? Väga hästi mahuvad. Loodusrahvaid ei tuleks linnastada. Ega siis nemad elavadki niimoodi. See on nende valik. Ja see ongi nagu tehnoloogilise tsivilisatsiooni ja siis nii-öelda meiega koos maakeral elavate nii-öelda loodusrahvaste diversiteet. Et ega see püüd, et see on nagu loodusrahva esindaja enda küsimus, et milline on tema kultuur ja mida ta endale valida tahab. Et noh, et kui ta on nagu, kui on juhtunud nii, et nii-öelda vihmametsede rahvad või põhjarahvad on tulnud toime, et ega me ei pea neid ju tsiviliseerima. See ongi nagu, või noh, see on halb termin, eks ole, et allutama neid oma maailmapildid. Et meie maailmapilt on nii-öelda ohneks läinud inimeste maailmapilt ja möödapääsmatu käitumine, mida me harrastame. Aga me saame täiesti rahulikult nii-öelda möönda, et ma ei näe selles üldse mingit probleemi. No, et ega see ongi maailmavaate küsimus. Et, no, et nagu on ekspansiivne inimliik. Kunagi oli Afrikast tulnud inimene ekspansiivne inimliik ja oli hoidlik inimliik, kelleks oli ilmselt neandertaallane jäi alla. Noh, meil on täna olemas tarkus, et me, kui me näeme neandertaallast, me ei tohi teda hävitada. Me ei tohi talle peale suruda oma selliseid instinkte, mida me oskame väga hästi teha. See kõik saab eksisteerida samal ajal. Mida rohkem me loodust rahul jätame, seda selgem on see, et loodusrahvad saavad elada oma elu. See ongi nagu väärtus. See on nagu väärtus. Nad ei ole, tegelikult on kõik elus ju enam vähem üks ja sama. Et siin ei ole nagu nii, et mõistusega olendid ja ilma mõistuseta olendid. Kõigil siin on mõistus. Kõik me, üks hea raamat on, mida ma kindlasti soovitan teil lugeda, on Andreas Weberi Kõik me tunneme. Saksa peoseemi on väga hea tekst, mis annab mõistmise selle kohta, kuidas see elu siin maakeral toimub. Me ei saa klassifitseerida. Ja selles mõttes nii-öelda klassifitseerides primaate loodusrahvasteks ja siis ma ei tea kelleks, ahneteks tehnoloogilisteks inimesteks me nagu klassifitseerida. Meil ei ole põhjust klassifitseerida. Klassifikatsioon on hierarhia, mille on inimene välja mõeldud. Tegelikkuses ei ole seda olemas. Me lihtsalt näeme ühe või teise liigi ekspansiooni, ühe või teise käitumistüübi ekspansiooni
aga vastupidi, et just selline taandumine, ahne inimese taandumine loodusest annab võimaluse, kuidas kõigi, kellel on siin oma koht, kes on evolutsioneerunud, paneb loodusrahvad, saavad edasi olla. Me ei pea võtma maha ühtegi puud pärast seda, kui me oleme tagasi tõrgunud linnadesse. Me ei pea väga palju siit auke enam juurde kaevama ja nii edasi. Nii et see ongi kõige loomulikum viis olla viisakas teiste suhtes ja öelda, et okei, me oleme täna aru saanud ja lahti murdnud selle, kuidas me saame oma välja mõeldud pesades, mis on linnad elab. Ma arvan, et seda me peame tegema. Ja loomulikult, et ma olen täitsa seda meelt, et väga paljud sellest nii-öelda linnast saavad minna ka loodusrahvaste juurde ja olla seal täiesti teistmoodi. Ja see ei ole nii-öelda, see ei ole mingi halb toiming või kultuuritu või barbaarne või see on nagu täiesti loomulik. Noh, nagu hästi omapärane tegelane oli, ilmselt olete ka kuulnud Aleksander Heintal, Vigala Sass, kes selles Saaremaal oma viimased eluaastad lahkus siin mõne aja eest. Ja temal oli ka, et temal võid on nagu müstiline ja nõige. Temal oli komme loomaks jooksus käib. Keegi ei saanud aru, mida see tähendab. Ta käis näiteks hundiks ja kitseks jooksus. Ja siis seletas, et ei, see on nagu täiesti lihtne asja, et ta püüab ette kujutada, kuidas tal oli kitsekari. Ja aegalt see kitsekari kadus ära. Ja siis ta pidi selle üles leida. Ta kari kadus ikka niimoodi ära, et oli kadunud. Läks kuhugi ja kuidas ta teda jälitas. Ta oli kaks meetodit. Kas ta kehastus hundiks või ta kehastus kitseks. Ja see ei olnud nagu mingisugune rituaal, et nähelda talle siis kasvasid küüned ja silmad läksid põlema. Vaid see oli lihtsalt tema ettekujutus vaatlustest ja ta püüdis kehastuda siis käitumuslikult vastavaks loomaks, et aru saada, kuhu kits võis minna või aru saada, kuhu hunt peaks minema, et kits kätte saada. Ja seda oli õnnestus. Et noh, sellised ümberkehastamised, sellised nii-öelda kultuurilised nihked, ma arvan, on ikkagi selle sama nii-öelda linnas elava ja omadega toime tuleva inimese puhul ka täiesti lubatud. Me võime valida väga paljused asju, mis on nagu kodanikuvabaduse ja isikuvabaduste. Tähendab täna, et tulevikus on veel laiem ja läbimõeldum. Väga, väga, väga põnev. Kas võiksime selle mõttega lõpetada, kell on saanud? Jaa, minugi poolest rohkem küsimusi ka ei ole siia tulnud. Suur aitäh kõigile osalejatele, suur aitäh Marek tulemast, kõnelemast. Palun. Loodan, et igaüks õppis siit midagi. Ja Marek, kui osalejad soovivad sinu tulevikus ühendust võtta, kust võiksid nad sinu leida? Nad võivad täiesti rahulikult kasutada sellist vana inimeste kanalit nagu Facebook või olen võrgust saadaval väga lihtsal moel meiliaadressiga marek.strat@gmail.com. Ma arvan, et minu ülesleidmine ei ole tänases maailmas üldse keeruline. Suurepärane. Räägin natukene järgmisest webinarist, et webinaride sari Mina ja kliima toimub meil iga reedeselt. Ja rääkides kliimast, me ei saa kindlasti mitte rääkimata jätta majandusest. Selles, kuidas meie inimestena oma ressursse ümber jagame ja käsitleme siin planeedil. Mitmed ekspertide arvates on tänane kasvule orienteeritud majandus vastuolus loodunulise säästmise ja ressursside säästmise kasutamisega. Kas see on paratamatus ja millised võiksid välja näha alternatiivid ja mis see siin on tasa areng? Sellest räägime järgmisel webinaril, kui meil on külas Lilian Pungas. Lilian on tegutsenud kliimaaktivistina, õppib Jena ülikoolist doktorantuuris tasamajanduse ning kliimakaitse valdkonnas. Varasemalt õppis ta ka poliitilise ökoloogia instituudis Saagrebis. Ta on teinud teadustööd sõltumatu tootmise ja biomajanduse valdkonnades. Esinenud tasamajanduste konverentsil ja panustanud innovatsioonilise kodanikuühiskonna platformi WeChains. Kuigi Lilian õpib ja töötab välismaal, siis ta siiski on Eesti maalane, eestlane.
ja tema ühineb meiega siis järgmine reede. Veel kord aitäh kõigile osalejatele, kes soovib tänast webinari jagada sõpradega, siis peagi mõne tunni pärast webinari salvestus saab üles laetud YouTube keskkonda ja hiljem ka Facebooki ürituselt leitav. Seniks aga olge terved ja hoidke tervist, olge kaitstud. Kohtuneme järgmisel reedel.